Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi tơdơi ƀôn sang khăp jing kơmơi mơdah hăng tơlơi ră ruai. Ƀuh kơ tơlơi ƀing Yuan kơ ñu pô, ñu trăng ƀuah trăng kơ ñu pô. Yua anŭn lĕ, ta ƀuh kơnuk kơna Yuan anai lĕ hiư̆m pă. Ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi kơtơpă. Laih dơ̆ng hmâo mơnuih kiăng lĕ hiam samơ̆ abih bang bruă. Anŭn lu kơ ană ƀôn sang mơnuih hơdip lŏn ala ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Ñu lĕ dăp plih pô anai pô anai kơ đĭ hiam, plih pô dih pô dih kơ đĭ klă ñu lĕ. Samơ̆ abih bang bruă ñu ƀu thâo plih ôh met wa. Yua kơ kơ̆t kơmơi kiăng pơhiăp, kơmơi laĭ kơ abih bang hơdră ñu ƀu thâo plih. Či ƀơi ta thâo mơ̆, dŏ ñu ƀu thâo plih kơ đảng kơ ñu anai. Đảng Cộng sản khă dah pô rơgơi, ƀôdah pô tơpă tơ mơ̆, mă bruă. Ñu ka ƀu mŭt đảng anŭn lĕ, ih lĕ ñu hiam. Samơ̆ ñu mŭt amăng đảng anŭn lĕ hiư̆m pă. Ƀu thâo hiam dơ̆ng tah. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơdah hăng tơlơi ră ruai. Brơi ih ƀuh pơmĭn thâo pơklă. Abih bang. Mơsĕ anŭn hruh ƀơi Yuan ƀơi yua anŭn khung ƀañ in anŭn. Ih thâo lĕ khung ƀañ in. Ƀot mriah, ƀot mơtah tŭ. Mơ̆ lĕ ñu mŭt amăng khung anai sa yơh. Sa rup anăm sa anăn mơ̆. Anŭn met wa. Đảng Cộng sản anai hmâo pha ria ôh. Anŭn anai kơnơ̆ng ñu plih đảng ñu anai kah. Hmâo yơh mơnuih mă bruă hiam. Tơdah Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu thâo plih ôh, ñu dŏ hnŏng tơ anai. Khă dah čar Mi tơ mơ̆ trŭn. Prăng tơ mơ̆ trŭn. Trŭn nao mŭt amăng đảng ñu anŭn ăt sa rup đôč. Yua anŭn hơnai ñu pơthâo luôn hơnai lĕ ñu pơ chỉ trích trong nội bộ kơ đảng tơ ñu anai lĕ mơi brơi ih hmư̆ ñu pơhiăp. Abih bang bruă bằng cấp giả anai. Tiến sĩ giả anai. Công chức giả anai, giả abih bang. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ met wa kơ tơlơi anai. Hăng Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Tơlơi Yuan ră anai ñu rŭng pơmă yơh kơ abih bang. Yuan ñu ƀu thâo anŭn pơjing ôh. Đa dŏ lĕ huĭ rơngiă kơ bruă. Pơ đa dah đuaĭ lĕ hiư̆m pă. Huĭ arăng thâo krăn. Yua anŭn ñu sun ngăn. Hlơi ñu djă bruă anet, ƀơ̆ng bruă anet. Hlơi djă bruă prŏng, ñu ƀơ̆ng bruă prŏng. Yua anŭn tơlơi anai Cộng sản Việt Nam lĕ kơnơ̆ng ñu pơƀơ̆ng dăng tơ ñu pô đôč. Ñu ƀu thâo tơlơi đĭ piar kơ ană ƀôn sang, lĕ đĭ piar kơ ñu pô, lĕ hmâo kơnuih kơ ñu pô ôh. Hơnai kơnuk kơna Việt Nam, hơnai lĕ pă ñu nao pă ñu dŏ, hơnai arăng mưč, arăng ñik tơ ñu abih bang. Yua hơget, yua wơ̆t tơlơi hơdip kơ ñu lŏ ƀu thâo plih ôh. Anŭn mơ̆ng anai mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp amăng quốc hội tơ ñu mơdah anai. Người khác vô tù và đưa vào tù vì dám nói lên sự thật. Nhưng khi mà tòa án xử những cái người mà bị tố cáo rồi thì không khôi phục quyền lợi cho cái người tố cáo. Hàng ngàn kẻ giả mạo hồ sơ để chiếm đoạt bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội, thực hiện chính sách người có công, liệt sĩ giả, thương binh giả, da cam giả, anh hùng giả, bằng cấp giả, thương hiệu giả, sư giả, vân vân. Có thể nói. Yua anŭn lĕ ƀuh laih, kơ tơlơi ƀing ñu laĭ, ñu pơdah dăng tơ ñu, ñu thâo, ƀing ñu ƀu thâo. Anai ih trao ya mơ̆. Pô ngă anai ya mơ̆, ñu abih bang ya soh. Hiư̆m pă lĕ lŏn čar thâo đĭ piar mơ̆ hă. Yua ñu mă mơ̆ng tơlơi anŭn ya anai yơh, ñu ƀu thâo ôh tơlơi hmâo khăp kơ ană ƀôn sang. Mă ƀu thâo khăp ƀôn sang hiư̆m pă ñu nao kơ tơlơi sun ngăn. Mă sun ngăn hiư̆m pă ñu sĭ kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Ñu kiăng kơ prăk, lĕ ñu kơ ñu pô anai pô dih, pô dih ñu ƀâo čeh hrŏm abih bang laih. Kơnơ̆ng ñu chỉ trích trong nội bộ kơ đảng ñu anai lĕ trích ƀơi lui ƀơi dih. Yua anŭn. Anŭn mơnuih ring gah pơ plơi pla pơkŏn, ƀôdah mơnuih pơkŏn kiăng mŭt chỉ trích tơ ñu hiư̆m tui thâo. Anŭn yua lŏn ala ană ƀôn sang ta lu ayŏng adơi ta lĕ. Ta anăm ngă tơlơi kơtang ôh. Ta nao hăng tơlơi phiăn ñu. Yua mơ̆ng tơlơi phiăn ñu lĕ hiư̆m pă. Tự do thông tin ñu lĕ, tự do báo chí, tự do ngôn luận anai yơh. Abih bang tự do xe lưch. Mơ̆ng anŭn lĕ tự do khŏm thông qua luật kơ đảng. Tơdah ih tự do mă ih ƀu thông qua luật ñu ih hmâo ƀă trŏng hlâo kơ ñu ôh. Tơdah ih kiăng biểu tình ih anai lĕ mơ̆ ñu. Ñu brơi kah ih anai biểu tình. Hiư̆m pă tơlơi tự do mơ̆. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai, kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh. Dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát. Hmâo mơ̆. Mơ̆ng hră hmâo, ƀu hmâo ôh. Samơ̆ hiư̆m pă, ƀu hmâo ôh. Yua anŭn tơlơi anai wơ̆t ta mơdah hăng ruă ruê kơ tơlơi ih hmư̆ laih. Kơ mơ̆ng tơlơi pul mă bruă tơ ñu. Ruă ruê. Kơ tơlơi anai lĕ, ñu kơnơ̆ng, ñu pơdĕč pơdat tơ̆ng ñu pô đôč. Hmâo ƀu djơ̆ ƀu hmâo ôh mơnuih kiăng ngă hiam trong nội bộ kơ đảng, samơ̆ dŏ amăng đảng anŭn lĕ ƀu dưi ngă ôh jing. Lu mơnuih tơlơi thâo, samơ̆ ƀu dưi pơdah ôh. Yua hơget, mŭt amăng khung ih khŏm kiăng, ih khŏm kiaŏ đơi gru hơđăp anai yơh. Tơdah ih ngă rơgao gru pơkŏn arăng pơdjai, laih dơ̆ng arăng sut đuaĭ ih bruă. Mơ̆ng pơdjai, mơ̆ng sut đuaĭ prăk, prăk kơ ñu ƀơ̆ng. Mơ̆ng sut ih bruă ñu. Yua anŭn gir dŏ ƀơ̆ng hrăm bĭt djai bĭt yơh. Ñu lĕ abih bang ñu, ñu đi cùng một thuyền. Anŭn anai Đảng Cộng sản ră anai lĕ ñu hơdip ră anai, thời rơnŭk anai rơnŭk thun 2023. Thời buổi 2023 anai. Cộng sản không bao lâu sẽ sụp. Kơ tơlơi lŏn ala hăng tơlơi kĕ krih hăng mơnuih ƀôn sang. Anŭn tơlơi krih ƀôn sang ih thâo mơdưm thông tin ñu họp mật nhất ăt dŏ tiết lộ pơ rơngiao mơ̆n. Ăt dŏ bí mật kơ čar arăng mơ̆n. Laih dơ̆ng ñu mă mơnuih tơm ƀơi tơm ƀơi. Rup anăn video. Tăp năng tah mơ̆ng sang krư̆, tăp năng djai mơ̆ng sang mơnă. Ăt hmâo rup nao pơ rơngiao mơ̆n. Mơ̆ng pă hlơi hmâo anŭn. Chính thức trong nội bộ của Đảng kơ ñu pô yơh, ñu sĭ thông tin anŭn. Jing pơ rơngiao plơi arăng thâo. Tui hăng anŭn tơlơi phiăn ñu mơ̆ng sang krư̆ anŭn ƀu dưi chụp rup, ƀu dưi quay video, anŭn yơh. Samơ̆ hiư̆m pă hmâo rup hmâo video. Anŭn yơh trong nội bộ của Đảng, Đảng ñu pô yơh, pơtlưh ñu pô mơ̆n. Yua anŭn. Pô anai hil pô anai, pô anai hil pô adih, kơnơ̆ng ñu tranh giành chức quyền tơ ñu. Laih hlơi đĭ chức lu prong, ƀơ̆ng prăk lu mơ̆n. Hlơi chức anet ƀơ̆ng chức anet anai, ƀuh hlơi chức anet hiư̆m pă, ƀing tui ñu yua. Kơ tơlơi ƀing kiă kriê ƀing wê mơnă. Laih dơ̆ng ƀing cán bộ anai, ƀing ban giám thị anai. Ñu pơngă trăng tơ ñu yơh. Ñu pơngă trăng tơ ñu kah pô anet kiăng đĭ prŏ prong. Yua anŭn hơnai lương công an hơnai 1 tháng, tơm ih thâo mơ̆, kơnơ̆ng 1 triệu, 2 triệu đôč 1 tháng. Mơ̆ng anŭn trực đêm trực ngày năm yơh. Kơ tơlơi wai lăng. Samơ̆ prăk thâo mơ̆, ƀuh ñu ƀu đa ñu sĭ ma túy đa ƀu yơh. Đa ñu cung cấp sĭ thông tin kơ nước ngoài. Anŭn kah ñu hmâo ƀơ̆ng prăk xoay sở, ñu djru kơ tơlơi sang anŏ kơ ñu pô, laih prăk ih sang ñu, laih dơ̆ng lu tơm gơnam ñu yua. Ơ ƀu yơh. Yua anŭn mĕt wa kơ tơlơi mơi yơh lĕ, abih bang anŭn ih mơi brơi ih ƀuh hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi ñu chỉ trích trong nội bộ của Đảng tơ ñu anai. Thuốc giả, vân vân, rất nhiều thứ đều là giả. Thế thì suy nghĩ những vấn đề này ấy, thì chúng tôi mới thấy một vấn đề như này. Bên ngoài đó là sự vi phạm pháp luật. Nhưng bên trong, đúng như báo cáo của chính phủ và tôi rất đồng tình, đó chính là sự vi phạm đạo đức. Nguy hiểm nhất là bởi vì đạo đức chính là cốt lõi, là cội rễ của bách tính. Vô đạo vô lương sẽ là nguồn gốc của tả là lòng tham, hữu là đớn hèn. Thấy đúng không dám nói, không dám bảo vệ, thấy sai thì bao che, tìm cách diệt khẩu, thậm chí là Ih ƀuh yơh. Tơlơi ñu pơhiăp lĕ soh mơ̆, hmâo soh ôh. Lĕ abih bang bruă ƀuh lĕ ƀu khĭn lĕ ôh. Dah lĕ lĕ huĭ djai lĕ ngă. Kơ tơlơi hiư̆m pă. Pơ aru anai pơpơdăp anai rê, Yuan pia bao che. Yua anŭn trong nội bộ của Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ hmâo ñu pơhiăp, samơ̆ ƀu kơ mơ̆ hrăm ar ƀu hmâo ôh. Ñu pơhiăp pơ rơngiao tui hluai ñu kiăng hiăp. Samơ̆ thực hiện mơ̆ng tơlơi lĕ hrăm ar. Luật pháp ñu ră anai kar kaĭ mơ̆n. Yua anŭn tui ñu đối xử hăng người dân. Laih dơ̆ng người dân trong nước và ngoài nước, laih dơ̆ng người dân Tây Nguyên. Hăng mơnuih người dân tơ ñu pô, ñu pha ria mơ̆n. Hiư̆m pă, ñu nao lŏn ala sang anŏ plơi pla ta pô, tui hluai ñu kiăng hiăp tui hluai ngă. Lĕ ñu mŭt hăng ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô, ñu pha ria. Ih ƀuh mơ̆n. Ñu đối xử. Ñu yua phân biệt. Ñu nao pơ sang ih tui hluai ñu kiăng čut čep čut khŏ ñu mŭt anŭn ñu hmâo tơña ih ôh. Sang ñu hlâo ih nao ih tơña ƀơi. Ƀuh ñu kơ ih đĭ mŭt ƀuh yơh. Yua anŭn ta hăng ñu lĕ ñu pha ria. Anŭn anai Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai lĕ ñu ƀu hmâo tơlơi khăp. Thâo djru kơ ană ƀôn sang hmâo tơña Đêga ta ôh. Lĕ dơ̆ng Yuan ñu pô ră anai ñu hil mơ̆n trong nội bộ của Đảng ñu pô. Ƀai jai kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ah, ih hmư̆ anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng ƀiă kơtrĕč kơ tơlơi ƀing ñu čŏng sai anai. Ta hmư̆ kơ tơlơi ñu ƀuah dơ̆ng tơ ñu pô. Ngăn lối dư luận. Tôi không dám võ đoán nhưng tin rằng các ông tướng tá, cán bộ bị xử lý thời gian qua chắc đều có bản kiểm điểm rất sáng, đều khẳng định rằng họ đã học tập và làm theo gương của Bác Hồ. Hiện tại, có lẽ còn rất nhiều loại cán bộ xấu xa đang lẩn khuất trong các cơ quan, các đơn vị, tạo ra nạn quốc nạn tham nhũng và tạo ra cái tình trạng mất lòng tin của người dân vào Đảng và Nhà nước. Đây chính là một cái căn bệnh ung thư di căn về nhân cách mà chúng ta dứt khoát cần phải được loại bỏ ra khỏi xã hội theo đúng các quy định của Đảng và Nhà nước. Ih ƀuh laih mĕt wa, kơ tơlơi ñu pơhiăp, hăng tơlơi hiăp, ƀơi hrăm ar đôč, tơlơi pơrơngiao đôč, samơ̆ hrăm har ñu ƀu thực hiện ôh. Anŭn ñu trong anai ƀô̆ đảng ta ñu, ñu ƀâo čeh. Ană ƀôn sang ta soh ñu mă krư̆, mă pơdjai, mă phak. Pơ ñu soh hiư̆m pă. Chuyên ngành, chuyên nghề đôč. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh ƀơi lŏn tơnah ôh, anŭn ta sem lăng đảng cộng sản Việt Nam tŭ ƀơi ñu ti krơ̆ng. Anŭn Jrai New Free, bơni abih bang ayŏng adơi, mĕt wa, plơi pla, ƀôn sang anih ta jĕ. Mơi mơdah ƀôn ta anih kơpui. Mơi tơr yua ta ƀă anih ta ƀă plơi, pơ kơ sem lăng, ƀuh pơñen kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi ñu pơhiăp ñu tơ či tĭč tăk tơ ñu pô. Laih dơ̆ng đảng kơ ñu anai mơ̆ tŭ kơjăp ôh, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, lĕ lŏn anih, lŏn čar tơpơngư. Hlâo tơ kơ ñu rŭng, lĕ plưh ñu pô. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp yơh.